Hai donmarlitum, pini phone call ji lake, akehai Mukrang Bey ke-et aphan prank call vlogs abang pini abang. Hem arlo pen neli hong pen lok ya. Ni. Mane bang hem arlo pen call ong-onglo. Lasi ne bang hong pen call po. Lasi chongthuipo. Nang receive ne, nang receive si ne nanglang un dei ho. Oh. Hello. Oh, ik Mukrang ma? Oh. Oh, tiko yo ne dak Diphu si do yo, koson ne lapu asor ho, West asor ho nangtum hem si kevang pu ya lo, nang nangthu muni ma? Oh, vang o. Vang o mane ahem chinidet tiko. Mane kam do cha ya yo, mane koson lo pupo. Google Map along, Google Map along lang do choi ko. Mukrang Bey ke-et ahem pu. Kali, mane Google Map mane ne phone ta mane Nokia keypad si odroi mati, amat map ta avedet ya he laso phone along abang e. Do-i le adung arai mane lo ave ma? Ha? Na, ne lo do non da. Ne ma? Ne ladak ho, dak Taralangso la clock tower, tower along si do ne. Sekarang la police opik, police na pa pong bu kono phan ya non de. Ha, police aphan ta mane kemanghu lo pu amatsi halatum abang na nanglang thuding lo, arai nangchibi pon kok lasi aling men sitame nang nangpajok pen nangtum hem ta, nangtum hem tame nangchepondet thap ya lo neng besan abang e. Nang nangthu apor do-i ma? Kali lo, mane nang bang than tame no he. Amat nephan si nang arju re lo he, konat pen lo koson lo pu ya lo he. Mas ta ave mati amat. Kali lo, mane kemanghu angbong lalo nang arju re mati anke chingkidun jokji dalo nalo damji pulo. Kehai YouTuber, Mukrang Bey ke-et ahem si damji pu ya lo amat. Chinidet lo anke latum si nangkhang chek lo lasi nang nangthu mi ma? Police atum do ma ko, non ta? Police atum do jai ho. Police atum nangpajirpo dun thekdet keklam so li de nang ta. Mane ti, latum abang ta, mane lapu inglong atok asor pu amat. Atok mane Karbi Anglong an lalo he sitame latum ta Karbi Anglong asor lapu an asor pu amat amatsi nanglang thuphrong lo chini ya ta pu ya he amat lalo yo. Phone pen ta nanglangdet lo, phone abang ta ha komantu ne phone mati amat lalo yo. Kopi phone ko? Lama. Nokia ti. Nokia ko tong ke lai police nge thengdet ko. Ha? Nokia ko tong ke lai police nge thengdet ti. Kali mane thengthe lo mane kilu lo lata pu ya lo nanglang thuding lo lasi nang nangthu mi ma pu ya lo yo non abang ne arve ta kejang pon ke koson non ke ne lockdown ahut si kevang ta vang chai lo yo amat mane problem chai lo yo hem ta chili lo an ke yo non ne. Taralangso ke non ke arve yang an army ke su to ba. Arve yang ti. Are ba. Army ke su ekdom ke duni si hang chu hang khai tang dele. Kali lo mane jangsir lo kente yo. Jangsir si ma. Army ke su duni si hang tang du. Ti nang nangthu nangthu then te. Ya. Nang nangthu nangthu then te. Na nangthu ma prang ne pha, nang ke ako nangthu di pon pha. Ne ke nang hem nangchini puson ne nang hem si vang phit po ti. Vang kami do tiko. Mane jo non ne. Police mane than de chini alo ne. Kalau la police han pidana da, phone pidana. Police atum abang e, ne phone nang odun dedet hin lo. Pina tiko. Ha? La phone pidana. Ne phone son son nang odun tum te bo latum ke. Pidang lang thai ko. Nang te lo, ile ko nang police nang sap pik lo bondi. Mane pi pelo pu ya lo yo. Ai, di nang lam ni ekdom ni ak ke dia ekdom matha matha ni nang ara ekdom police nang theng ong ma ma ko ne nang matha ong nang pat. Kali mane nang sap, nang sap silang he, nang theng silang he, mane. Ko da lam ke. Mane hedi, alam ba nangthengthedet alam nangphan nangchetong-i pu ajat, penang mati aman latum nangtheng ahi de ya lati. Mukrang BGS mane police nge chinidet nangko. Chinine ne lo, lake ko-an ke Karbi Anglong YouTuber angbong ke. Lalo mati pu. Majok kachinine abang avelo. Police nangthan pu. Piar ha? Police nangthan pidun puti. A police abang alam su dak do tha pu ma hapu an dam chet. Atap pidun na. Kali kachepatar alam li ho. Chepatar, chepatar nang lo, chepanang pon jai nang he. Kali lo, kachepenang ta avedet lo yo non abang ke. Amatsi. Lalo, lasi nang nangthum nangthumthe nangthum apor dote non mat vang tha pu ajat lo. Police checking do arum ke road pen chalo nangthum nangthumthe ke. Police arang pok par ajat. Kali road ahem pen an ke ngenar dun thekthedet po. Adon don dui le ko. Toi, lahai alam kachepenang alam ti lasi nang nangthum tha. Alo chepanang ne lo chepatar pon jai nang pulo. Ne ke kamatha kesung non ke nang abang nangchepenang rong ke hok koson lo. Ang ke kita tawang su dole matha sung nang lam. Kali lo. Kile rong ma pa lam chot. Rai Karbi arong, mi arong le rong rong se matha sung. Kali Karbi arong ta ne kachini thai ave mati la lam ho. Clock tower ne chini tangdet le. Kali clock tower abang chinidet lo dak. Clock tower la kape. Kali. Hangsong mane. Chechar, chechar, chechar lo he ke ladak. Kali la phone along ano apor ateng po, apor phai ateng po ladak ta. Hadak ke charting tedet henlo. Charting tedet henlo. Ha? Kali ingneng ne ne kamatha isung nang nangthum de si. Kali nang mane jo. La-an abang nangmatha nangpasung re nang lo ne kamatha kesung kesang pen. To dap pen ayar pitai pok pathap thot lang ho. Kali lo jo, mane nang-arju barat an ke ne ta matha sung ret pu lasi nang nangthum mon ken penap alom nang apor dut. Oh, lason lo jo. Kali sose police nangthengthe ne hane, mane nangphan nangchetong pu alam dokok mati amatsi sose det lo. Kali chingtonkok mati. Do krai lang chekat pong lui yo. Battery di, phone battery. Dinesh chok mat. Oh, chok. Next nanglang thu bomoi lapen labangso prank call jongsi nanglitum nanglining dok pulote. Lapen nanglitum like, comment, share, subscribe vek tha. Lalo, don marli atum dei ho.